Where I for shock na when two of them enter back seat, now I say, "Fuck, dem don thief our steering." Na so dem send one witch from their kingdom make come suck my blood last month. Witch enter my room, to the glory of the Lord, that night I no wear shirt. The guy look me, I look am. She look me, I look am. Small time na he say, "Baba, make you still dey eat vegetable." Thank you very much. The Chronicles of Ushbebe live in Lagos. Yadadi 25. Dem call me, some of una clap, some of una no clap. My brother, no be me say make your babe never enter house since Valentine o. If na that one be your problem, your own even good. My own comot for house since 31st of December, say she dey go crossover. From that time till now, Osato never enter house. Osato just dey cross over from one hotel to another. Hey, yeah. Baba, and before Valentine, I tell men, if you see another man post your babe, my brother, relax, she will be back. She went for posting. Yeah, coming to Lagos, I see the way una take dey do love, very sweet. You see where girl dey ask boy, "Baby, where is your soft spot?" Nice. Go Abuja, girl go dey ask boy, "Baby, where is your sensitive spot?" Make sense. Go Port Harcourt, girl go dey ask boy, "Baby, where is your soft spot?" To love go dey hungry you. Na Benin I from come. You don see where Benin girl dey tell boy, e go be like say na war. Wetin you dey hear na, "Baby, where be your weakening point?" Ah, ah. Hey, yeah. If you no hear that one, you dey hear, "Baby, where be that place wey Oyo touch you?" E go be like say you wan die. Ah, ah. Hey, yeah. That be small thing. And the one wey come dey reign for Benin, girls Oyo busy dey tie men. Oyo go babalawo place, so as you get money, Oyo tie you. Anything you tell, anything the girl tell you, you go give am. One girl, she no ask question, she go tie me. She tie me with 250,000 last month. Na this morning she dey complain give me say she regret ever tying me. Now, now, to untie me, Obo say make bring 500,000. Since morning, he dey beg me make I borrow am money to untie me. We tie here, baby, I love you. Hey, yeah. Girls, very desperate people. The one wey dem come dey do, dem just busy dey post who dem no know before, dey write thanks for today. Girl go just go TikTok, see one fine boy, screenshot am, post am for status, "Thanks for today, baby, you made my day." Na so Osato take post one boy, no know say the boy don die last week. Now police dey look for am. Where you see am? Hey, yeah. That be small thing. I dey talk about Benin girls, Benin boys, so na im worse pass o. For Valentine Day, single Benin boys just busy dey order ashawo all about. You say you no get babe, you no get family. You ordering ashawo no be my business o. You dey order ashawo come your house, you still dey use church as landmark to describe your house. You dey order ashawo, see wetin you dey hear. "Hello, you don reach Winners?" By your left, you see one Catholic church. Go front, follow that Christ Embassy. Wait for me for that symbol wey dey write "Jesus is coming very soon." Even girl go shock, no be Gadus be that. Hola, we dey go small small. And I dey tell people, as a man here, you no get babe, nobody follow you come. My brother, just dey drink. You sef don try. But no drunk o, because na for back I see one guy don drink, he just dey complain. Na wa for Airtel network o. Since morning I no fit do bank transfer, e just dey show insufficient funds. But that one even good. The worst one na when two of una drink, you and your guy, una come drunk, nobody to help each other. Na for club I see two drunk men dey come outside. One wan go open the car door. Na the other one say, "Mm-mm, mm-mm. Ejiro, I will drive. You don drunk." Na the other one say, "Na true, you drive, make we no go get accident." Where I for shock na when two of them enter back seat. Na one say, "Fuck, dem don thief our steering." Hola, I do this one, I go. Time no dey. I do this one, I go. Country don hard. For you to know say country don hard, no be only humans the thing dey affect. Na yesterday night my spiritual wife ask me for transport. My brother, no be small thing o. When last year you hear say winch press person? No be who don chop witch dey press. Na so dem send one witch from their kingdom make come suck my blood last month. Witch enter my room, to the glory of the Lord, that night I no wear shirt. The guy look me, I look am. She look me, I look am. Small time na he say, "Baba, make you still dey eat vegetable." Thank you very much. That's my time. Spontaneous. I told you. I told you. I told you. Ọba Atọpẹ. The Chronicles of Ushbebe live in Lagos. Yadadi 25.